ဒူပရီတာပေါ်အလုံးပါလီစောမိုထားဖရှိပါ Arakan Princess Media ၏အင်းင်းရခိုင်သာကရိုက်1300ရှိုက်စီလေးခုနိုင်ကဆုံလာပြည့်ကျော်ခရော်ရာခရိုင်နိုင်2020ခုနိုင်မေလာ20ရာတောက်ကရာနေမိုထားပိုက်တောင်းအစီစိတ်ဒီကိုစတောင်းထုံးလွန်နေပါရယ်ဒီနေ့အစီစဉ်ကိုအစီစဉ်မိုးဖရိုက်အကျွန်ရိုးလားတင်တာကတာဝန်ယူပြီးခင်တောင်းဒီကိုတော့ခါမရှော်ထွေးညိုနဲ့ကိုထွန်းစံအော်ရိုကပရော်ပရာပီလာကေဖိုးဖရိုက်ပါရယ်ဒီနေမိုးထားပိုင်းတဒွန့်အစီစိတ်ကိုတောင်းစားတဲ့အခါမှာစိုက်ကောက်စီကလူမိုင်စကားပရောနေရီလို့အေးအေးတုံးပြန်လိုက်တဲ့တဒွန့်တန်တွေးဒေသခံကိုဟန်မျိုးသူရင်အမှုကိုဒီနေရုတ်ရှိမှအပြီးသေးအမေရှာဖို့ဆိုရတဲ့တဒွန့်စိုက်ကောက်စီအင်္ဂလိပ်ရှန်ရီဆွေးနေပွေဒီနေမေ20ရာနေ့မှာစတောင်းဖို့ဆိုရအကောင်ထိုက်တော့ MOU စနိုင်နေမြန်မာလုံသမတရာငှစီတယောက်ထဲရောက်ဆိုရတဲ့တော့မြောက်ကိုရီးယားမှာကိုဗစ် -19 တင်းတရားလူနာနှစ်သန်းအထိတိုးလာရတဲ့တော့နဲ့ရုရှားယူကရိန်းစိုက်ပွဲတာရီဖို့လို့ယူကရိန်းပရော့ဆိုလိုက်တဲ့တော့ဒီအပါအဝံနောက်ထပ်ထူခါရီပရီဒွန်ဒေတာတော့နိုင်ငံတကာနဲ့အောက်ဆက်တော်တီကိုနော်ထုတ်ခဲ့တာဖို့ဟိမာရိအခုအယောင်ဆုံးတော့ခါပရီဒွန်နဲ့ဒေတာတော့တော်တီကိုမရှော်ထွေးမျိုးကတောင်းစားထားပါရယ်။တာလီကျော်မူထားပါရှိပါ။စိုက်ကိုစီကလူမိုက်စကားပြောနေလို့အေးအေးဆိုလိုက်တဲ့တဲ့တော်ကိုတောင်းဆက်ပြီးရှင်ပါရယ်။ရခိုင်ပြည်မှာစိုက်ကိုစီတဲကလူမျိုးတုံးတာဖြံမှုတွေထက်ကျူးလွန်ဖို့တော့လူမိုက်စကားပြောနေလို့ရခိုင်တက်တော်အေးပြောခွန်ရာဆရာဦးခိုင်သူခါကတုံးပြန်ပြောဆိုလိုက်ပါရယ်။ရခိုင်ပြည်မှာပြဿနာတစုံတစ်ခုဖိုက်လာခဲ့စိုက်ကိုစီတဲကိုအဆုံးမဆုံးဘူး။ဆိုင်ကိုစီပြောခွန်ရဇုံမောင်းထိုင်ကမေဆီကွားလေးမှာပြုလုပ်ခဲ့တဲ့တံတောင်းသာရှောင်းလောင်းပွဲမှာဘလော့ဂါခါစွာဖိုက်ပါရယ်ရောဂဇာနဲ့ပတ်သက်လို့ဆရာဦးခိုင်သူခါကသူတို့ထုံဆိုင်တိုင်းလူမိုက်စကားပြောနေကြပါလားဒီချောင်းကဆိုင်ကိုစီတိုင်းလေသုံးစကားရာဖိုက်တယ်ရောစကားကိုအခုမှပြောစမဟုတ်အယောင်ကလေးကင်ကြီးပို့ဆိုခါပြီးကေရောစကားကိုထောက်ကေဆိုင်ကိုစီတက်စောသူတို့မှအစီအစဉ်ဟိနေစောကိုဖော်ပြနေကြပါလို့အားအဖေတို့ပြောပါရယ်ရောင်ပြောစိတ်ကိုစီတက်ကရခိုင်ပြည်သူလူထုတို့ကမရစီဖို့တည်ခိုင်နေကြလို့ဇော်မော်တိုင်းပြောဆိုချက်ကိုလည်းဆရာဦးခိတ်သူခါကစိတ်ကိုစီတက်သမိုင်းတခြားမှာအခုပိုင်တည်ခိုင်နေရဆိုစမဟီဖူခါပါလို့ဆိုပါရယ်ရခိုင်တက်တော်အေးနဲ့စိတ်ကိုစီတက်တော်နှိုက်ဖက်စိုက်ရီတောင်းပန်မှုတွေမြောင်းတက်လာနေပြီခင်တိုက်ဝဲကြီးရဲ့အရှင်မေဖိုက်လာနေလို့အေးအေးမင်းစင်ငါနေကထုတ်ပြန်ထားတဲ့ထုတ်ပြန်ချက်တွေရသိဟီရပါရယ်တန်တွဲဒေသခံကိုဟန်မြို့သူရဲ့မှုကိုဒီနေ့ရုံးရှိမှာပြည်သက်အမေရှာဘိုးဆိုတဲ့တောင်းနဲ့ဆက်ရှင်ပါပဲမြန်မာပြည်ကိုအကင်ညိုပြည့်စုံမှုဥပဒေပေါ်မှာငရငါခါခွင်နဲ့ဖန်စီမှုဖွားခိုင်တဲ့အရေးတန်တွေးဒေသခံကိုဟန်မျိုးသူရဲ့မှုကိုဒီနေ့မင်းနှိုက်စီရန်နေရုံးရှိမှာအပြည်သက်အမေရှာဘိုးလို့မိသားစုဝန်ကြီးကပြောရယ်အမှုကိုကွန်ခရီမေဆေသွန်းနေရုံးရှိကတန်တွေးမျိုးနေတရားရုံမှာနှိုက်ဖဲနေတဲ့အပြည်သက်ရှောက်လေးချက်ပြီးခါပြီးကအပြည်သက်အမေရှာဘိုးတို့ဒီနေ့မင်းနှိုက်စီရန်နေတို့ရုံးရှိခါစားလို့ဆိုပါရယ်ကိုဟန်မျိုးသူရင်စာကွန်ခရီ2020ခု၌ဖေဖော်ဝါရီလကတန်တွေးမြို့မှာလုံခရီဆိုင်းအာနာရှင်ဆိုင်ကြောင်ရေးဆိုင်သားပြပွဲမှာပါခါလို့မြန်မာပြည်ကိုကင်ညိုပြည့်စုံမှုဥပဒေပေါ်မှာငရငါခါခွင်နဲ့အမှုဖွားခံထားရစွာပါသူကိုဒီနေ့ဖေဖော်ဝါရီလစေတွန်းနေ့မှာရေးသားတိလာရောက်ဖမ်းဆီးယူလခပြီးခင်တန်တွေးမြို့နေဒီမြို့နေအုပ်ချုပ်ရေးမှုဦးရှမ်းမင်းလက်ကတရားလုံးလုပ်ဘူးနာတန်တွေးမြို့နေတရားမှာတရားစွဲဆိုထားစာဖိုက်ပါရယ်လိုင်မာကိုဟန်မျိုးသူဝင်ကိုတိုင်တွင်းမြို့မရေးစကန်မှာရှုံတော်ထားလို့သိရပါရယ်ဆယ်လေးပြီးကဒေသတော်တော်တွေကိုတောင်းဆက်ပြီးရှင်ပါရယ်စိုက်ကိုစည်းငင်းချင်ရီဆွေနေဝေးဒီနေ့မင်းနှိုက်စီရန်နေမှာစားဖို့ဆိုတဲ့တော်ကိုတောင်းဆက်ပြီးရှင်ပါရယ်စိုက်ကိုစည်းငင်းချင်ရီဆွေနေဝေးကိုဒီနေ့မင်းနှိုက်စီရန်နေမှာစားဖို့လို့သိရပါရယ်မေဆီကိုအနေကပြုလုပ်ခဲ့တဲ့တံတောင်းစာရှောင်းလောင်းပွဲမှာစိုက်ကိုစီပေါ်ခွန်ရဇော်မောင်းထိုင်ကအခုပဲပြောဆိုခါကြပါစိုက်ကိုစီနဲ့ငင်းချင်ရေးဆွေးနွေးဖို့ဇယံပိထားတဲ့အဖွဲ့အစည်းစီဝေးပြီးကရော်ဒင်းကပထမဆုံးအနေနဲ့ရှမ်းပြည်ပြည်လဲထူတော်ရေးကိုစီရှမ်းပြည်တပ်တော် RCSS SSA နဲ့တွဲဆောင်ဆွေးနွေးလာဖို့လို့ဆိုပါရယ်ရောင်ဘရောင်းစိုက်ကိုစီစွာဒီလာထင်မှာအဖွဲ့အစည်းငေါဖွေလောင်းနဲ့တွဲဆောင်ဖို့စီစဉ်ထားပြီးကဂျန်ရီအဖွဲ့တီကိုတော့ခါနောက်လာမှတွဲဆောင်လာဖို့လို့ဇော်မောင်းထိုင်ကပြောပါရယ်စိုက်ကိုစီငင်းချင်ရေးဆွေးနွေးဖို့တယောက်ဖို့အဖွဲ့တီကတော့ခါ
Shambi Benle to Doe Cozy, Shambi Tamdo Azi SSSSA. Do that of Boda Bada Gram Muda Zion DKBA. Gram Muda Lamari Tamdo Gain UK LA. My B Thai Party NISB. Rakaibi Lamari Party ARB. Bond Muda Lamari Web BLO. Low Democrated Tamaga FDU. Why be this in your term to UWSB, UWSA, Maila Dita Pue NDAA ne? Shabby term to SSPB, SSE, Pregadillo, the Hiabare. Now tell the bone in it. Taito, I'm more used nine name, Yamalo, Matianga, City out Terrace, with wrongly don't say Bishamare. Tainangado, Niban Nali Musashalane, Yamalo, Matianga, City outza, Taimema, Chizzi, the da, a man I got a son. Missy Guanima, Teddy again, tell I load the Yabare. Your load marigo, Yama load ma bayone, Tanang and Tana say at Dawan Hi Ludiga, Mesas Gamma Lek and Kabige, Eodia Kanga Gumni Didima, Laya Logan Kabulu Diabare, Tanang Emma, go by Guzello, and my own type and Nali Musa Chelane, Load ma the Domugo Nine Joy as a Tazagani, Dilama Bello Lek and Isa Pibare. Bigari may see any in a city any galley, but a money do their don in a load manga chases a puso Kailo Diabare. Now, soon about in eh? Go by gal? Totally in Nangra, Kitty, Digo, Tessa, Nanga, do Bambo Bolo, Cambodia, Solari, the downward town, Sabi Shamare. Beyondi, Pelo Pazane. Go by gal, Nayala, Totan in Nangra, Dadine. Pisa, Dare, Jolan in Nangra, Dadigo. Tessa, Nanga, do Bambo Bolo, Cambodia, Nangama. Luamogia, Uzita, Nanga, Missy, Wanima, Progale, Barre. Go by gal, Cambodia, Nanga, Tima, Totan, eh? Nangra, Kitty, Lea, La, Hibigay. Drogo, a suaga deata sazai, Ludiazi connected the manga dola lao tapania edo, Yishima samabilo suvare, Yambia, Karoga, Kalama, Cambodia suanine, Pisa dada jolani, Krila digo, Diaubria reusadi mehibe, Nico pita casa, pibare, Karoga, Galaga, a reusadi melo cagli, Piocari pelo ponzane, Mimini edom of debe salon interine, Catadigo, Pinara bilabulo di hiabare, a joint shouting yuva. Sala Brigade, Nangadagane, August the Donty Go, Go Transen Oga, Propra Pila for Pipare Talizova, Russia, Ukraine, Save with Taribolo, Ukraine, Bruce, Lady Dongo, a young Usum Probra Shamari, Russia, Taibo and Dire, Ukraine, Dobine, a rebate de Dadigo, a Brita Thimbebo, Cruzani Edwe, Save with a Tari Lanerello, Ukraine, Kaguri, Wangri. Oles Sirab Klinkoga, Prokra Libari Ukraine Kagre Wangri, Oles Sirab Klinkoga, Russia Za Rishi 600 Web Bronson Yellow, Mela Sikane Anima, Uruba the Mega Kagre Wangidine, Nido Tony Musho, Jansto Tambashiro, Prokra Kazo Prebari Lahima, Russia Ga Zaboriza Ziane, Kasan de Darima Kagwe Saita Kandidi, Disani Yellow, Tuga Suvari Young Brown, Mela Sikra Animale Germany, Wangisho, Olaf Shoga, Russia, Nina, Ukraine, Nina, the Prime Recibo Cruisers, Ago, Quambrum Holo, Priestware, Prokra, Kavari, Lunkuris and Kaisaradigo, Nidu the Bobaolo, Turuki, Mulansu, the Rangle, Propra Shamari, Nidu on Negan Friday, Turuki, Lunkurine, Niza Kaguisera, Sunizera, Kaisaradigo, Nidu Nina, the Bobao, Mulanilo, Turuki, the Mada, Adoganga, Mela, Sisheranima, Prokra, Levari, Nidui Mahama and Nine, Cramper Warago, Naina Shilo, Tapia Kagali, Aramatan Kava, Mahamadi and Nine, Nani, Croadi, Hini, Suzago, Nali, Bibune, Takan Bibu, General Mulanilo, Adoganga, Suvari, Tamada Adoganza, Duruki Nizamahi, Asak the crowd quitted the Modi Bado, Nidu Pambunizago, a cring green breakdown with Pankari Lu, Prebari, Durugizo, Tokura Mosin Negunega Bond, Nidu on Negan Prebigi, Nido Pudima, that day around Sune, Duria Grisun said I go by Saitarilo, Tihi Navari. Celebrigi, Mrakuriama, Kobay Nadin Tandia Luna, $92 with the Dongole Pro Brashamari. Mrakuriama, Mela Sikuraniti, Kobay Nadin Tandia Luna, $92 Asurai Tobranshako, Koga Brigi, Ipi the Dandrama, Po Bravari. Mela Sikuranin Redima, Kobay Nadin Tandia Luna, Nothing crowd though, Natonara, Canacia, Dulari, Dwe, Mrakuriama, Kuwait and the Aluna, Nathan di Pelarello, Suvari, Mrakuriaga, Kagusi Matura Dine Ludima,
Kobai Kusamunu Nila or a prompt and cruiser near Lule, Yan Tadama, Pobra Tavari. Yegalim Nakuriama, Kobai Saisimuline, the Krajemari Sashamu around Ready Nidwe. There are one top renters at the Bosunerillo, AB the Danga Suvari. Lahima Yan Kobet and the Aluna Nathantega, a Nisun connecting Lito Terra Cross Yago, Anabediga Cordin Wakatarillo, Tihinavari. Celebrity Oxedonigo Pro Brajamari Gabriel Egina Jumides Dadaro Lanema Twisons of the Dongo Pro Brajamari Italy Tidigla Jumides Dongi Oxa Dida Shiu Binizo Asini Nakalu Gabriel Coibodwe Tui Egina Lanema Twisungarelo Diabari Jumides Dondwe Athama Sishene Krakasai Bikari Nakalu Shilininiama Asatovo Asini Nakalu Gabriel Saywan Zanizo Prebari Premier League Nara di Chanle Pugare Gabriel Lahima Asenine Barcelona Tonroga Bon Saiwan Zani Jaga Juventus Ga Gabriel Dwe Paul Listen Atan Pivo Season Ni Lo Tia Bari Gabriel Zo Lahira di Ma Asine Tan Dwe Prewison Tungsi Shebwe Pawang Zata Brige Lego Ton Yu Bidabna Premier League Claim Shit Gole Sinapwe Rahin O Swain Sau Thane Lo Ti Hin Ra Bari Mane Go Khoyibo PSG Ne Payamunero Sewanzani so the Dongle Pro Prashamari Libabudan Tesemu Manego Kuibo Uruba Taiti Natan Predi PSG Dona Payamune Donoga Sewanzani Elo Tiabari At that Tunsi Nere Manizo Atone Sacho Tetanga Tanera Jambige Tailo Tetanovo Cranganizo Prebari Dugo Kuibo PSG Donga Mramari Lazane Calendari Bay Payamune Dongale De La Sabima Mani Egena Twisunzuka Procarillo Sovari Manizwa, Natosi Krakunega Sadan Tangani, Libabu Dondo Rahin Labrigi, Athondwe Puibo, Nara Krause Kanebu Pawang Zadabana, Dongo Tradisi Kogo Tongu Bitarelo Tihin Ravari. Celebrigi, Sibila Don Nakalu Quaningo, Shasi Kuiposu Tangle Pro Prasimari, Shasi Danza, Athond Nodango Apripo Dwe, Sibila Don Nakalu Quaningo, Koyu Lavolo Tiavari, Shasizwa, Agura di Guma, Atongi Otterari, Nautengazadama, Rudigane, Christian Sanrogo, Sungshunabo, Prenizova, Chessy Nibra Tushiga, Tongi Kansego, Brandley, Disavodwe, Quanigo, Nabate Uzabi Bread, Timetarilo, Suvari, Chessyzo, Kungari Nria di Gaba, Quanigo, Kuibo, Nisa, Kagale, Prorigi, a summer Bello, Makoyu Nekalo, Tihi Navari, Neganagadone, Oxadonigo, Tan Savigazo, Prebari, Geno Twenzan Oba. Arakan Princess Media E. Mota by the Don Tolo Mugo, not Tokagera saw Pipari. Dini Mota by the Don Tolo Mu a season go, Dima Bore no Kwampuba. A Jero Arakan Princess Media Ga Tolo Binire a season to go. Nisa Mota by Shina Rine, Nyasa by Shina Ri a Shindima. Arakan Princess Media Facebook page, YouTube, Telegram Channel, Website ne Google Poker Roma Wara, not Tone Brigade. Android phone ti Arakan Princess Media application ko Google Play Store ma wan raw download lop na na thon nai ba re Arakan Princess Media ko saung myo op pi na thon kha ke de Araka Pritu Pita paw a lo ko sai na phra jet ma ron lan bri ke phi yan do re a te te kon shon nai ke pasi ground su man ko taw pi lai ba re na thon op pi kha ke de Jesus a myo gri taw hin ba re a twen ga ru la ten da ba